Halo semuanya, kembali lagi bersama PKS Otomotif. Guys, di minggu pagi ini kita lagi ada di daerah Pasar Minggu nih. Lagi ngerjain Camry tahun 2008 XV40 mesin 2ZFE. Ini seperti biasa, penyakitnya Camry ada keluhan suara kasar di area mesin ketika awal mesin hidup. AC on masuk R atau D, ada bunyi krrrr, kasar sekali, dan ada bunyi ngorok. Terus bunyi cik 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 juga. Nih kita dengerin dulu suaranya. Nah, ini ada bunyi krrrr. Netral. R lagi bang. Nah tadi pas netral sempat hilang suaranya. Ini ketika masuk R bunyi lagi krrr. Gas. Kalau digas juga bunyi krrr. Nah ini netral. R lagi. Coba kita dengar dari samping. Netral dulu bang. Nah ketika netral hilang, R lagi. Masuk R bunyi ngorok lagi, bunyi ker. Oke, nah bunyi kernya ini kita udah analisa. Sumbernya ada di panci oli, indikasi balancer shaftnya sudah aus atau oblak guys. Terus ada juga bunyi ngorok. Bunyi ngoroknya coba bang. Oke cukup. Nah bunyi ngorok dan bunyi cik cik ciknya itu udah kita analisa juga dari tensioner nih guys. Nah untuk kali ini kita mau beresin yang bunyi kernya dulu. Kita mau turunin balancer shaft. Ini kalau kita lihat silennya warna hitam ternyata. Ini indikasi udah pernah turun panci. Tuh hitam ya, silennya hitam. Tapi kemungkinan besar ini balancer shaftnya oblak. Kayaknya nggak diganti. Kilometernya kenapa? Rp130.000. Kilometer kendaraan 130.000 guys. Oke langsung aja kita eksekusi untuk turun balancer shaft. Ini kemungkinan besar 99% balancer shaftnya sudah aus atau oblak, walaupun silennya warna hitam. Kemungkinan pas turun panci oli itu untuk perbaikan kebocoran, tapi balancernya nggak diganti. Oke yuk ikutin terus video kita guys. Bocor input atau apa? Bang silen hitam ya bener bang. Apa? Oblak itu? Oblak apa enggak? Iya. Oblak lah. Ngomong kok. Perbaikan kan ya? Bocor kan? Hah? Perbaikan kebocoran. Comfort damage-nya? Dari situ kelihatan nggak? Tidak. Digas delay dulu. Gimana? Digas delay. Iya. Cek gereng gitu ya. Oke guys, ini posisi mesin udah saya topin. Colokan di full crankshaft udah pas di titik 0. Nah ini dia. Oke, yuk kita turunin balancer shaftnya. Macan mana? Sini yang kerja makin bego bang. Iya. Istirahat. Udah. Lagi pada nation apa? Tadi gue bilang begitu. Baru denger kan? Masuk. Tadi ada suara angin. Sini dulu. Apanya begini?
Oke guys, ini balancer shaftnya udah turun. Kita coba lihat seperti apa kondisinya. Ya, betul sekali. Kondisi gear balancer shaft nomor satunya udah oblak nih. Oblaknya udah parah ya bang? Mana? Ini ya. Iya, gearnya juga udah mulai aus tuh, kemakan. Jadi kalau terus dibiarin ini bisa hancur gear karbonnya. Penguncinya nggak lengkap tuh karena dia getas, patah. Makanya gear balancernya oblak, nggak rigid. Ini juga kelihatan udah aus gearnya, kemakan di gear nomor 2. Ini memang karena part usia dari partnya udah waktunya ganti, karena punya masa pakai yaitu per 80.000 km atau di atas 5 tahun guys. Metal aman bang? Ya, metalnya aman, bisa dipakai lagi. Sekarang kita bersih-bersih dulu silen lama yang ada di panci oli, yang ada di crankcase. Terus kita bersihin juga housing balancer. Strainer ini kita bersihin juga, dan baut-bautnya. Untuk strainernya aman ya, hanya ada beberapa bekasan silen. Ya seperti saya bilang di awal, kemungkinan sebelumnya perbaikan kebocoran karena ini ada silen bekas tuh di dalamnya. Dan silen yang sekarang warnanya hitam, udah pernah ganti. Nah ini beberapa serpihan dari balancernya ada di panci oli tuh. Ini pin pengunci balancer yang hilang yang di sini nih guys. Tuh, dia turun ke panci oli sini. Kita bersihin dulu. Oke, yuk. Oke guys, kita persiapan mau pasang balancer shaft yang baru. Ini kita udah siapkan part barunya. Gear nomor 2, ini gear nomor 1 yang double gear. Kita pakai part baru satu set. Dan ini housingnya udah dibersihin. Strainer juga udah kita bersihkan, udah dibuka tadi. Dalamnya dibersihin dari kotoran, gram-gram dan bekas seal. Baut-baut balancer, baut panci udah kita bersihkan. Yuk kita pasang gear balancer shaftnya ke housing balancer. Sebelum pasang gear balancer ke housing, kita kasih oli dulu di bagian metalnya buat pelumasan gear balancer bagian shaftnya ya ke housing. Ini ada metal guys. Oke. Ya ini part baru gear balancer nomor 1 yang double gear. Ini penguncinya lengkap guys, sudah saya cek. Dan rigid, nggak ada space sama sekali. Oke sip, ini udah top, ada bolongan di atas dan shaft bandulnya sejajar. Balik bang. Balik gimana? Ayo pasang ya. Udah nih. Mana? Bram kemarin jadi nitip itu di security. Hah? Terus ada di mana? Ada di apa?
Sealannya udah ketemu. Udah ada. Speknya nyata nggak ini bang? Bikin nyata. Jebolnya bang nyata ya? Yang itu nyata. Yang Yang pensil. Yang pensil. Aman udah nih. Dicabut. Belum. Coba dulu bang, ini ada baut yang satu. Kontrak bang. Gede kecil. Nah, sini. Aman ya?
Gue dipantau sama macan bang. No di belakang. Udah gitu. Udah dong. Malu. Jarang-jarang kan gitu. Jarang-jarang sih. Tapi gua kualat. Gua aja masih utang caci maki lu 2 lo. Hah? Wah, sikat gigi. Mau bau sunroof. Aduh. Tajam amat. Awat ya. Iya. Mana? Benar-benar. Ya, bentar. Sini hapus. Benar. Kelihatan semua kan? Bang? Ya, naik. Hampir rapet belum? Maksud Bautnya lu pasang hampir rapet. Bahkan dia loncat di video. kenapa emang? Sebelah sana nih nggak rapet. Turun lagi pasti kayak dikencangin. Oke guys, kita udah selesai ganti balancer sub. Sekarang kita konfirmasi ulang suara mesinnya setelah part baru balancer subnya terpasang. Yuk starter bang. Oke, mesin sudah hidup. AC on. AC udah on. Masuk air. Nah, ini sudah masuk air. Gas. Oke, saat digas dan masuk air udah nggak ada bunyi kernya. Nah, itu bunyi ngorok dari tensioner guys. Nah itu, tensioner. Bunyi balancernya udah hilang. Gasnya nyendat ya. Coba lagi gas. Nah itu gasnya nyendat. Cek. Nah itu indikasi throttle bodinya kotor. Nanti kita mau sekalian tune up setelah ini. Netral dulu bang. Tadi di awal hanya masuk air aja udah langsung bunyi. Sekarang udah nggak ada bunyinya. Air lagi. Ya ini udah air. Gas. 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 Tensioner ya pak? Maaf ya pak. Nah, ketika netral hilang, air lagi. Masuk air bunyi ngorok lagi, bunyi ker.
Netral dulu bang. Netral. Air lagi. Gas. Gas. Oke sip. Suara balancer yang awalnya udah hilang, bunyi kernya. Tinggal sisa bunyi ngorok tensioner dan bunyi cik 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 tensioner juga. Kita mau sekalian ganti tensioner nih guys. Partnya baru aja datang dan nanti kita sekalian juga tune up. Oke sip. Yang bawaannya, bawaannya. Taruh jangan pasang dulu. Oke guys, ini kita proses tune up, rendam ruang bakar dan pembersihan throttle body. Ini Bang Panji lagi proses penggantian tensioner. Kenapa? Gua lama yang begini-begini nih. Mau ngapain? Nungguin lu dulu. Ambil sikat dulu. Ngambil data ini buat video. Nah ini guys, part lama dari tensionernya. Coba putar Bang. Wow, udah kasar bunyinya. Lagi. Ya kasar. Lagi. Udah. Mana Slovakia Bang yang lamanya? Oh ini ada ya. Part barunya ini part lamanya ini ori, ada tulisan Slovakia. Emang part bawaan ya. Dan ini part barunya. Putar lagi Bang. Kok nggak bisa kayak tadi? Oke, part barunya kita pasang. Ini customer beli sendiri ya? Ya, beli sendiri. Di sini ada Slovakia. Kalau yang ini? Ada Bang. Ada. Di pegasnya yang nggak ada. Ya sudah. Bismillah. Oke. Jadi ini lepas tensionernya tanpa mainin mesin, tanpa lepas mounting bisa Bang ya? Mungkin ada beberapa yang bisa, ada beberapa yang nggak tahu nih bautnya standar, takutnya ditukar sama alternator. Iya ketukar gitu ya, lebih pendek. Yuk gue parkirin. Ya, dikit lagi. Nah itu dia, belakang dikit. Udah masuk Bang. Ya. Nah ini dia throttle bodinya kotor tuh guys. Keraknya tebel. Oke guys, ini throttle bodinya udah saya lepas.
Wah, kotor banget ini. Jadi yang menyebabkan nyendat di awal tadi pas digas encek greng. Nahan dulu gasnya, itu karena throttle bodinya kotor nih guys. Tuh keraknya tebal banget ini. Ya bang, kotor bang. Dan kita sekalian rendam ruang bakar, bersihin kerak-kerak yang ada di ruang bakar. Terus busi juga kita bersihin. Nah sekarang kita mau vakum cairan DCS yang tadi kita masukin ke ruang bakar, supaya kerak-kerak yang di atas piston itu bisa keangkat guys. Oke guys, ini throttle bodinya udah dibersihkan. Tapi memang ini kondisi throttlenya udah berjamur tuh, nggak bisa hilang jamurnya. Tapi kalau kerak-keraknya udah bersih, udah aman. Jadi kita pasang aja. Oke guys, kita udah selesai untuk semua pengerjaan di hari ini, yaitu penggantian balancer shaft, tune up mesin, dan penggantian tensioner. Sekarang kita mau hidupin mesinnya, karena tadi setelah ganti balancer masih ada bunyi ngorok dari tensioner dan bunyi cik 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 cik. Terus juga tadi pas di gas agak nyendat. Nah sekarang tuh udah respon. Gas lagi bang. Ya, kita simulasi bunyi ngorok. Ini udah masuk air. Gas. Gimana? Udah aman? RPM-nya tinggi ya? Bunyi ngoroknya udah nggak ada kan? Nggak ada sih. Tadi di RPM berapa bang? 1000. 2000. Oke guys, kita udah selesai tune up dan ganti tensioner. Ini mesin sudah hidup. Kita simulasi ulang suara ngoroknya yang tadi di awal disebabkan oleh tensioner. Ini udah masuk air. Gas lagi bang.
Gas. Udah nggak ngorok ya? RPM 2000-an loh. Coba ditahan. Gas lagi. Gas lagi. Oke. Gasnya gimana? Udah respon? Udah lebih responsif. Ini kok getah ya? Mountingnya pecah. Mounting. Iya. Gas. Apa? Udah langsung naik kan? Gas. Oke. Oh, karena nahan itu ya, throttle body kotor. Oke guys, suara ngoroknya yang tadi di awal udah hilang. Itu penyebabnya karena tensioner, pegas tensionernya udah lemah, dan bearing di tensionernya juga udah kasar tadi pas kita lepas. Terus gasnya sekarang sudah lebih respons setelah kita tune up dan bersihkan throttle body, karena memang throttle bodinya tadi kotor sekali guys. Dan suara balancer subnya itu udah hilang, bunyi kernya udah nggak ada sekarang, karena tadi pas kita turunin balancernya, kondisi balancernya udah oblak, walaupun silennya sudah hitam ya guys, karena memang mungkin sebelumnya historinya perbaikan kebocoran oli di area panci, tapi balancernya nggak diganti. Oke, kita rapi-rapi dulu. Mana? Iya. Oke guys, alhamdulillah untuk pengerjaan di hari ini udah selesai semua kita kerjakan. Suara kasar di mesin, bunyi ker udah hilang, suara ngoroknya juga udah hilang. Suara kernya itu disebabkan oleh balancer sub, suara ngoroknya disebabkan oleh tensioner, dan tadi gasnya agak delay karena throttle bodinya kotor. Jadi tadi sekalian kita tune up, pembersihan ruang bakar dan throttle body. Sekarang alhamdulillah semua trouble-nya sudah teratasi. Oke, sekian dulu untuk video kita di hari ini. Semoga bermanfaat. Apabila rekan-rekan mau request service, pengerjaan JR, penggantian balancer shaft, bisa hubungi nomor kita di deskripsi guys. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.